San Juan Kapitulo 12. Indem nga aldaw sakbay ti fiesta ti Paskwa idi mapan ni Jesus iji Betania nga ili ni Lazaro day di lalaki a pinagungar na. Insaganaan da sadyay iti pangrabii. Nagsirbi ni Marta ket maysa ni Lazaro a nakisango ken ni Jesus iti panganan. Iti saan a mabayag, nangalan ni Maria iti kagudwa a litro ti nanginaunay a bangbanglo a naaramid iti puro a nardo. Imbukbuk na kadagiti saksakan ni Jesus sana pinunasan iti buok na. Napno ti entero abalay iti ayamuom ti bangbanglo. May sa kadagiti adalan ni Jesus ni Judas Iscariote amang lipot to kenkwana tinagsao. Apay adin na ilako daytoy a bangbanglo iti tallugas no ta denaryo ket maited ti kwarta kadagiti napanglaw kinunana. Sinauna daytoy sana gapo ta isakit na dagiti napanglaw no diket gapo ta mannanakaw. Isu ti agigigam iti kwarta ket masansan a mangala iti maurnong. Ngem kinuna ni Jesus, palubusam asalimot-matan ni Maria ti adda kenkwana para iti aldaw apan nakaitanam ko. Kankanayon nga adda dagiti napanglaw iti denayo, ngem saan na kankanayon nga adda kiti arpadyo. Adwa tattao ti nakadamag nga adda ni Jesus iti Betania. Iti kasta, napanda sadyay, saan lang agapo ken ni Jesus, no diket kahit dapayakita ni Lazaro a pinagungar na. Isut gapuna ang nagtutulag dagiti panguluan na papadi a patayen damet ni Lazaro. Gapu iti napasamak kenkwana, adu kadagiti Hudyo ti simina kadagiti pangulo da ket namati da ken ni Jesus. Iti sumunong aldaw, nadamag dagiti adu at tattao a napandimaray iti fiesta ti Paskwa a sumungsungad ni Jesus iti Jerusalem. Iti kasta, nagalada kadagiti sangsanga ti palma ket napanda simmabat kenkwana. Madaydayaw ti Dios! Impukpukkaw da. Bendisyonan ko mati Diyos ti umay itinagan ti Apo. Bendisyonan ko mati Diyos ti ari ti Israel. Nakasarak ni Jesus iti urbon ti asno ket nagsakayan na. Kaskuna ti nasantua na surat. Di ka agbuteng syudad ti Sion. Ita, umayon ken ka ti arim asisasakay iti urbon ti asno. Iti dayta a tiyempo, saan a naawatan dagiti adalan na ti kaipapanan daytoy, ngem idi naitanuken ni Jesus. Nalagipdaan na isurat maipapankenkwana ket naaramid daytoy. Adda idi tattao ang nakaimatang ken ni Jesus, idi awagan na ni Lazaro iti tanem ket pinagungar na. Impadamag da tinapasamak. Dayta tigapuna nga adu at tattao tinapansimabat kenkwana, agsipod ta nadamag da nga isu tinangaramid iti daytoy a milagro. Isut gapuna akinun ko na dagiti Fariseo, makitayo, awanen ti maaramid tayo. Sumursurutan kenkwana ti sangalubungan. Bayat ti fiesta, adda sumagmamano a Griego a napan nagdaydayaw iti Jerusalem. Napanda ni Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea. Apo, kinunada, kaya't may kumaakitaan ni Jesus. Napanimbaga ni Felipe daytoy ken ni Andres, ket napanda adwa ken ni Jesus tapno ipakaamuda kenkwana. Kinuna ni Jesus kadakwada, dimtengen ti oras a maitanok ti anak ti tao. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan nga umado ti bukal ti trigo, no di maragrag iti daga ket matay. Ngem no matay, agbunga iti adu. Ti agayat iti biag na, mapukaw nanto, ket ti gumura iti biag na ditoy lubong, salimot-mutan nanto iti biag nga agnanayon. Ti siya sino man nga agtarigagay nga agserbi kanyak, masapol asurutan nak. Tano sa dino ti ayan ko, adan tumat sadyay ti adipen ko. Ket padayawan ti ama ti siya sino man nga agserbi kanyak. Intuloy ni Jesus tinagsao, ita, mariribukak, anya ti aramidek, kunak kadi, ama, ilisinak kuma iti daytoy nga oras. Ngem daytoy met ti gapo ti imayak tapno lasatak daytoy nga oras ti panagsagaba. O ama, itanok mo tinagan mo. Ket kinuna ti maysa a timek a naggapo sa dilangit, intanok kon, ket itanok kon tumanen. Nangagdag iti tattao nga agtaktak dara sadyay ti timeg ket impagaropda a nagguruod. Kinasao ti maysa nga anghel, kinunamet ti daduma. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao daytoy a timeg saan agapo kanyak no diket gapo kada kayo. Itan ti panakaukom daytoy a lubong. Itan ti panakaparmek ti agturay iti daytoy a lubong. Inton maibayugak ditoy daga, guyog-guyog to nga umay kanyak dagiti amin a tattao. Kinuna na daytoy apang ipakaamo no kasano ti ipapatay na. Kuna tilintag nga agbiag nga agnanayon ti Kristo, insungbat dagiti tattao. Apay ako nam a masapol a maibayog ti anak ti tao. Siya sino daytoy nga anak ti tao?
Basit laangan at tiyempo ti kaadda ti silaw kada kayo, insungbat ni Jesus. Agawaan nyo ti agbyag, taadda pay la ti silaw kada kayo, tapno di na kayo makamakam ti sipnget. Tatimag na iti sipnget, di na ammo ti turturungan na. Ngarod, mamati kay iti silaw, bayat ti kaadda na kada kayo, tapno agbalin kayo at tao ti lawag. Idi na isaon ni Jesus daytoy, pimanaw ket inlemangan na ida. Uray no inaramid na amin dagitoy a milagro iti imatang da. Saan daan na mati kenkwana, tapno matungpal ti kinuna ni Propeta Isayas. Apo, siya sino tinamati iti mensahe nga inkasabami. Siya sino tinangipakitaan ti Apo iti panakabalin na. Gapoy ti daytoy, saan daan na balinan tinamati. Ta kinunapay ni Isayas, pinagbulsak ti Diyos ida, kinulaapan na dagiti isip da, tapno saan da makakita, ken saan da makaawat, ket saan da nga agsubli kanyak kuna ti Diyos, tapno paimbagag ida. Kinuna ni Isayas daytoy ta nakita na ti dayag ni Jesus, ket nagsao iti maipapanken kuana. Uray no kasta, adu kadagiti papangulo a Hudyo tinamati kan ni Jesus. Ngem saan da nga inlatlatak, gapo iti buteng da kadagiti Fariseo, amangan no mapagtalaw da iti sinagoga. At adda nga ayatan da ti pamadayaw dagiti tattao, ngem ti pamadayaw ti Dios. Kinuna ni Jesus iti napig sa atimek, ti mamati kanyak, saan la asisyak ti patyan na, no di pa'y kat tinangibaon kanyak. Ti makakita kanyak, makita namat tinangibaon kanyak. Imayak dito'y lubong akas silaw, tapno saan nga agtaeng iti sipnget dagiti amin na mamati kanyak. Saan ko nga ukuman ti siya sino man o dumngeg iti mensahek, ngem di namat tungpalan, tadyak imay tapno ukumak ti lubong no di kat tapno isalakan ko. Adda manguko may ti mangum si kanyak, ken iti di umawat iti mensahek. Ti sao nga balikas ko ti mangukumtuken kuana iti maudi nga aldaw. 1. Tadyak nagsao iti bukbukod ko aturay, no di kat imbilin ti ama anang ibaon kanyak, no anya ti sauwag ken ibagak. Ketammo ka makaited iti biag nga agnanayon ti bilin na. Ngarod, no anya ti sauwag ti imbilin kanyak ti ama.